Nima amahera yanje. Umviriza, uyu mukobwa akuna ubwe bwiwe buketse mukamanuka n'umunsi bwamanutse. Wewe genda, ejo nicane nawe nzokwinyisha. Ibiharage, urabibona, ibiharage tuba tutonora isaha 6 kaburungu bizobihereza. Ah, jewe ibyo rero nibyo nzananga. None Mabdu, je ndi umukozi. Bandanye, erega ni mubandanye, bandanye muyaga. We muhungu, we muhungu, wewe uramaze kumva izina Kibutura ngaha muri karitsiye. Umviriza we, nagutumye ko, sinagutumye ko mfone telefone, nagutumye kuze tuyange tubiheze. Umviriza rero, kurya twabivuganye, nkeneye wewe nshorera amahera 20. Ngende muhira ndakwereka mushikanje icyuki. Uyu ni umukeba iwashwaze dutemberana cyane. Umviriza, umujama amaze kutongoza umudemu ukangurunguru, batunze ingurube. Ingurube? Batunze ingurube, batunze ingurube. We nuzi ko uri ali? Ehe. None nuzi ko uri umwisilamu? Ehe. Mucika bagende mu bakafiri. Nta kibazo. Abaswahili bavuga ati kajaribu bahati yako. Bakwemereye muri BPP, muri PPP, muri PPP, PPP. Nzoca izo ngurube nyene nizo nzoca ntwara kandi bazonyemerera. Nta kibazo, nanjye nzoyambara isuti. Wowe uza muri mariage yiwawe. Kubera iki? Niyo mvuga. Genda nyene ugumane. Abantu nta kibazo, niho abantu mufise ibitamba ata bwenge mufise kendiyo. Mabdu! Mabdu! Basha, sohoka. Oh, ah, Mabdu, sohoka. Mama wanje, nibiki mwe kubarungi nenga wariye amavubi? Mabdu, jewe umunsi urabinsobanurira. Nga vyakomeye ganagira ngo niyoro. Mabdu, Sabwe. Icara. Ntara vyakomeye kweri. Birakomeye. Mabdu, wewe untunze imyaka ingahe? Jewe nyene umbwira imyaka untunze n'imyaka usigaye unyubahuka. Ndagutunze imyaka 7. Sawa. Muri iyo myaka 7 untunze, hari umunsi je ndakubaho, hari umunsi ndakugabira? Sindabitahura impamvu ko bazima. Umva, urumva ntabyo uratahura. None je Ntabyo nakubahutse, uratahura. nakugize gute? Sawa, ntabyo uratahura. Mabdogo, nkeneye umbwire iyo telefone yayikuye. Ariko nawe uracyari muto, nawe sindakubaza. Uri umuhungu wanje, ibintu byose ndakubwiye ni nkuri telefone ndakubwiye. Ah. Umva, we umva. Umvize ndakubwire muri make. Sawa. Basi mbwira icyo wifuza kumbwira. Cyo Amatu yanjye nifuza. sinzi. Icyo nifuza. Yego. Rujya ruhungu rw'uruda. Mabdogo menga yari menga yamize ishamburiyeri. Menga amizi sashe. Se ndakubwire, ndakubaha nawe uranyubaha kandi natwe twubahana. Ntavuga ngo ujya amizi sashe agera amafaranga. Amafaranga. N'isi mubona niho yavuye. Usanga arira mu nzu nk'irya nka ziriya ngurube z'iwacu nawe. Mvize amabudo ndakubwire. Weje ntacyo mvuze. Je nzosubiye kumusanga ngaha. Nenda ndakubaza ikindi kintu kimwe. Ica ndakubaza ikintu kimwe. Muga ntidufu ujya mu mpira wawe turi kumwe. N'ikindi kintu twadufangira. Jewe Basi mufiki wewe atamaye amafaranga y'iwanje afitiye. Agufite amafaranga? Urya Eh. karyamyenda. Wasi ndakubaza, wamurimiye he hama ntiyaguheba je nza. Amabanga y'iwacu. Yagu wamurimiye he? Wewe reka. Mukama wanje we. Ta uracyari umwana, nturakora kuvyivangamo. None we kuva aho twaviriye hariya hose utambarira, umbwira ngo tugende, tugende, tuza kugenda duhereye. Baje ndakubarira kubera rino barabara sindabikunda cyane, kuko tumaze twunguruze gatoya. Wunguruze maka dushike hehe? Kuva aho twaviriye hariya hepfo tuduga makino ugomba duze gushika Wewe makino. Ndakubwira muri byose, ndakubarira kuko rino barabara sindabikunda cyane, ariko ndakubarira. Zambia ubuzima turi nabwo niyo turafise ingurube, tunze ingurube, nta na kimwe dukenye. None niba wankunze ushaka ndagufasha iki? Shaka twikundane, twibanire. Nye jewe ukuntu umeze, icya mbere waza wambwiye iwanyu ko mutunga ingurube, naje nkaba ndi umumizirima, ahubwo nutinya no kumbona ukuntu nambaye, ugatinya no kumbwira ko iwanyu mutunze ingurube. Nta n'umunsi je sishobora kuba iwanyu kandi mutunze ingurube. Ntabwo nogukunda kandi sinogukunda, nta n'umunsi wa rimwe nogera nagukunda. Icya mbere we mbona no n'idini nayo dusangiye. Banza ubona je nawe tujana, uriko urandaba nyene iwawe frena, uriko urandaba. Nziza, nakubwira idini sigo rukundo, kandi n'izo ngurube dutunze wowe binyemerera kuzidandaza. Umviriza, icya mbere na mbere waza wambwiye ko iwanyu mutunze ingurube, nawe wokidandaza, nawe wobwirane, ntabwo nogukunda. Kandi n'undi munsi uzosubire kumpagarika uriko urambwira uburofa ngo uranyumva, ibi irya mbere, irya nyuma, kandi umenye. Ntuze. Imana ikunyeretse, rindira, rindira, Imana ikunyeretse irakoze. Mbega ubu ko nari maze iminsi nakorana ngo ndaguha amahera yawe? Undondere umpe amahera yanje, ntayo nkeneye ubu. Sawa, umviriza rero ndakubwira, sawa? Wahanze amahera. Umviriza, je nta mafaranga y'iwawe nkeneye, umvikane. Subiye kukubona muhira, sinzi yuko wewe ubuzanye itoroto muhira, sawa? Subiye kukubona muhira. Ubu rero ugomba uvuge ko ugomba upingane na jewe kuri mdogo. Ko murabizi, wenda kubwira ati rero sawa, subiye kukubona muhira sinzoraba ku bunini bwawe. Ubwa mbere urazi yuko amafaranga yanje wanse kuyampa. Reka ndayaguhe. Ntayo nkeneye, sinkeneye ahubwo kukubona muhira. Reka ndayaguhe. Uyampera iki? Ntayo Reka nshaka. ndayaguhe, bene ndagufite. 4000. 4000? Yego. 4000 nibyo wagomba umgurishe kuyaka na mama mdogo? None? Umvirize, aho ugiye kurya amahera byari 2000? Yego. Byari maze iminsi ingana? 2. 2. Sawa, umvirize, genda guha 10,000. Ah, ncenge sinagusubiza. Eh? Sinagusubiza. Musubite none se 4000 sinari ndayafise? Si ibi, si 2000, iki ni cari 1000, iki ni cari 1000, 4000 sinari ndabifise. Karibu cyane. Wowe umviriza. Yego. Mbe nayatakaye nari kuyaguha ubu. None yawe? Oya, gusa ntusubire umbe ubu nambonye noba nje no kuraba mama mudogo wawe, tucumbisira tugaruka. Basha, ni wewe rero. Na ubu uzoca umpamagara ngo iki? Ayare papa muto nta n'ubu. Uzabona umpamagara ngo iki? Papa muto. Amafaranga yaratsinze amatora. Uze, ndasabye imbabazi. Fundisha shangazi. Kiutura. Nakumva. Kiutura, ni irya mbere umbonye? Umenga ni rya kabiri. Irya kabiri? Ni kenshi, ni kenshi. Kiutura, umviriza rero, je sinje ngaha gufite, sinje ngaha kuyuba kunturura mu mutwe amahera wewe umaze kundya. Jewe umushikawe namuhevye, ntawe nkikeneye, wavyumvise? Kunturura amahera wewe maze kuguha n'ibyo tumaze naho tumaze guhura tunywa ibyo tunywa ushirira. Ibyo ni kumvuga, ibyo ni kumvuga. Rero sina wewe nonsa kuba una umuzi, zana urupapuro rwanditse uruzanire, ucumwere urupapuro nguru n'amategeko y'isonze ingingo ya 13, nuko. Nitwanditse amahera niwo yampaye, mukabane niwatwaye. Nitwe ugomba gufata nabi mekanyana kwase genda mu majua. Wewe uribuka umunsi wa mbere duhura wambwiye ko ufise mushikawe, muge ikintu utigeze umbwira, wambwiye ko ari mwiza, mbwa ntiwambwiye ko abuze mu mutwe. Ndaguha 10,000, si uko? Ndabyumva. Uwundi munsi twahuye sinaguha 50,000? Ndabyumva, 50. Umaze kunywa amarwa yarangahe? Ni menshi. Ni menshi. Jewe ubwanje nakontoroye ku mahera wewe umfitiye, uyansubize hama nikorere iyindi migambi. Nakare imigambi y'abakobwa siyo migambi jewe yanzanye kw'isi, wacumvise? Ndakumva. Kandi ugasimva ngaha rero utayampaye. Ndetse nakumvise, gusa jewe mu mutwe wanje ni kwiyumvira ati mbe n'umunsi saa sita tuza kurya iki? Undi 150, 150, wowe urabizi. Kibutura. Ntavyo nzi kubera ko nabiguhaye ubu ntavyo nzi. 150, wowe urabizi, cyangwa wowe ubyumva kuri radiyo. Kibutura, wari ico dupfana gushika ngo ntiyase ko ndakubera bofu harya wopfuye urya ikintu. Rero ngomba ndakubwire, Kibutura, je simva ngaha amahera utayampaye. Uje kunkubitira mu by'iwawe. Je nagukubise? Uje kunkubitira mu by'iwawe. Nagukubise? Uje kumvunagura. Ubwo munyagiriza ivyo ntarakora. Naraye inzara, naraye inzara, ubwanwa ndabona ubwana cyangwa Ucuraba. Cyangwa Nimba waraye inzara rero ngomba ndaguhushura uze kurya serumu. Umwinina. Wacyumvise? Umwinina, umwinina, mazi, umwinina, aho nyamara kunkubita nkacapfa. N'amahera. Ejo nyine narapfuye, ejo nyine narapfuye. Hanyuma. Narapfuye. No ugira unyibye. Uri kukanga. Reka kunyica, reka kunyica. Kibutura, amahera yanje. Reka kunyica. Kibutura, amahera yanje. Reka kunyica. Amahera yanje. Azana amahera yanje, azana amahera yanje. Kibutura, je umviriza, je nta umviriza, Kibutura. Umfashe mucuri matamo, umfashe mucuri, umviriza, umviriza, umfashe mucuri. Kibutura. Ibutura yitwa N'ikarangamuntu n'ingoto ndazisimburamwo na 10, ariko naho nyene, Kibutura, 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 Kibutura. Nara itara mugabo. Wirabitse, wirabitse, Kibutura. Nara itara. Kibutura. Nara Kibutura, umviriza.